Хьэу, хьэу! Абыи фынэсаӏэ. Уэрей гъащӏэм узыдимыгъэсын мыгъуэ щымыӏэжьэ мыгъуэ, уэрей дынэса мыгъуэ. Уэри зэрыпщӏэжи, яхуэмыгъэшхэжу хьэ хьэулеймрэ лӏы хьэулеймрэ ди дежкӏэ зыхуэд. Мыбыкӏэ хуабжьу фӏыуэ щокӏ ахэр, псом хуэмыдэу хьэхэр, мис а хьэу, хьэу жызыӏэхэр. Догуэ-тӏэ, пхуэща, Хьэжмуд? Пхуэща, иджы. Уэра къызэрисшара гъэщӏэгъуэнри? Профессор къэскӏункӏэ хьэ щырыщ якӏэщӏэхтэ. Псэущхьэ фӏыуэ зылъагъу интеллигенцэм дэ дащыщ, мыхэр щӏымыгъуу зыми щӏыхабзэкъым. Уэрэ зы щэныкъуэ хуэдиз къесшащ абы. Аракъэ-тӏэ? Уэлэхьи, апхуэдизкӏэ фӏыуэ иризгъэкӏа жафӏэӏуфри къахь Къурӏэн. Къэрал куэд апхуэдизкӏи къызэхэскӏухьащи, Уи фӏэщ зэрыхъун мы сыкъыздэса къэралым схуэдэ ныжезмыӏэфыну. Пэж дыдэу схуэдэ къэралым дызэрытыр. Мыр Азалыхь, Хьэжмуд, сэри Африкэм зэрыхыхьэм фӏэкӏа зы цӏыкӏу хэзмыщӏыкӏ. Сыкъакӏуэурэ сыдэлъэдащи, мис зэрыплъагъуу, къызожыхьри ситщ. Емыгъуэ Африкэр! Уэрей, мы хьэндрэфийхэр тщхьэщымыту уэрэ сэрэ мы къуэгъэнапӏэр дыбгынэ мыхъу. Нащӏэ, уи хъыбар зэрызэхэзмыхыжрей. Уаукӏауэ зэхэсхати, хуабжьу сынэщхъея мыгъуэ. Хэт атӏэ сэ зыхуэукӏынуре? А шэщӏэгъу хъыбархэм уемыдаӏуэу куэдрэ Мыдэ сэ си хъыбарым къыщӏэдэӏу. Иӏэ, сынодаӏуэ. Ауэ сэ си хъыбарыр кӏыхьщ, Хьэжмуд. Къыщӏэзмыдзэмэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏынщ. Уа, кӏыхьу щытми, мыдыр, мис мыр зэрыбжесӏащи, мы къуэгъэнапӏэр ӏэмал иӏэкъым дэ дыбгынэкӏэ, хьэндрэфийхэр тщхьэщымыкӏауэ. Хъунщ-тӏэ, къэдаӏуэ. Дытӏэ, а СССР жыхуаӏэу щытар уэ дауэ уощӏэж, Хьэжмуд? А, сщӏэж къудей мыгъуэ. Си кӏапцӏэм итӏысхьарэ къишынэужыну пӏэрэ зори мыгъуэ. Нтӏэ, мис а СССР жыхуаӏэр Къутэжыным япэ къихуэу сыкъежьауэ щытащ сэ мыбы. Тхьэ, схуэшэчакъым сондэджэрхэм къыдах лейр трагъэлъ бэлыхьыр. Иджы къагурыӏуэжа си гугъэщ а тхылъыр. Сэ къагурыӏуэжакӏэ, ди сондэджэрыгъуэ дахэр мэхь-мэхь зэлъэтри ежьэжащ. Уэлэхьи, ари пэж мыгъуэ. Нтӏэ, а зэрыпщӏэжщи, а ди сондэджэрыгъуэ дахэм щыгъуэ СССР-м укъикӏын щхьэкӏэ, иӏэр ӏэмалитӏ къудейт. Е граната къапщтэу самолет къепхужьэн, Е ужуртрэ ужуртэу хамэ къэрал щыпсэу гуэр хуабжьу къызэрыпхуэныкъуэмкӏэ щыхьэт тхылъ зыӏэрыбгъэхьэн. Тхьэ дыдэ, атӏэ сэ гранати сымыгъуэта, самолетри къызамыгъэхужьа. Журтхэм сызэрыгуфӏэу зы хъуэпси зы лъапси симыӏэ. Ти нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ сымыгъуэту, фо зэхэсхым хуэдэуи, Одессэ зы Соломончик гуэр къыщызогъуэт. Кхъахэ хъужара, и псэ тӏэкӏур Хьэзрӏил къэралым хунэзыхьэсын фыз къилъыхъуэу. Аллаху хейр! Къызогъуэт сыдокӏуэри, куэд дэмыкӏыуи Хьэзрӏил къэралым сыкъыщохутэ. Хьэзрӏил къэралым дыкъыщыхута къудейуэ, си Соломончик мыгъуэ плъагъур къысӏэщӏолӏэ. Аратэкъэ сэ езыр сызыхуейуэ схуэмыгъуэтыр. Щӏызолъхьэ, тхьэ, си Соломончик мыгъуэ плъагъур, нэпсыр къезгъэлъэлъэхрэ, щӏэиныр зыхуэдизыр дапщэми гукӏэ есэп сщӏыуэ. Арщхьэкӏэ жорт къыпхуэхъуа. къыпхуэгъэпцӏэнут? Зэпытыргуиблыр къызыхуэкӏуэн лӏыжь кӏэмпӏрафэ цӏыкӏум мылъкуу иӏэр нэхъапэӏуэкӏэ икӏыжауэ, абы щыпсэу и къуэм къызэрыхуигъэнамкӏэ уэсят итхри ӏэ иридзыжауэ къыщӏокӏ. Мис ара журт губзыгъэ жыхуаӏэр. Арати, журтхэми, Азраил къэралми хьэл куэду си гур ящокӏри, си муслъымэни си муслъымэн жызоӏэри, хьэрып къэралхэмкӏэ къэзэӏуэнтӏэкӏыжт. Уэращ, мыгъуэ, дэ дыкъэмыс щӏыкӏэ экспедицэ ебгъэкӏуэкӏауэ къыщӏокӏ. Зыгъэпцӏащ, Хьэжмудэ, сэ къэсщӏам ехьэпщӏанэ фи экспедицэм къищӏэр. Ти, апхуэдэу къэскӏухьу сыздыдэтым, Шам сыкъыщыхьэщӏауэ сыкъыщыщӏэкӏыжым, адыгэ гуэрым тыгъэ лъапӏэ гуэр къысӏэщӏелъхьэ, тхьэ, Налшыч къыздраха кӏэзетым кӏуэцӏылъу. Е, унэм сыкъэкӏуэжрэ, кӏэзетыр къызэкӏуэцӏысхрэ сыкъеджэмэ, Саддам Хъусен кабардинец жери тетщ. Уэрей, апхуэдэ хъыбар щыӏар пэжу. Тхьэ, зэрыадыгэр мы си псэм ищӏа нэхъей, куэд щӏауэ сехъуапсэртэм щыӏэцӏыхэр. Арати, си занщӏэр си гъуэгуу Иракымкӏэ соунэтӏ. Сахохьэри, занщӏэу япызоубыд. Я кабардинец! Саддам Хъусен кабардинец! Дызэхуэвмыгъагъэу хъунукъым! Жызоӏэри. Хъунщ, ухуэдгъэзэнщ, жаӏауэ. Машинэ гъэщӏэгъуэн гуэр трагъэтӏысхьэри, сашэ, тхьэ. Дэнэ? Дэлэщым! Делэщ дыдэми, тхьэ, Хьэжмуд, делэ жаӏа щхьэкӏэ, сэ абы щӏэсхэм нэхъ делэ хъуат. Ти цӏэ зыкъом щызгъэхъуу делэщым саздыхэтым, Америкэр Иракым къыщезауэ зэманрати, делэщым пэмыжыжьэу уй зы бомбэшхуэ бакъэ! Бомбэм къызэрыщӏэщи, мы делэри сощтэ. Делэхэр къэнэщ иужь. Зэрыделэщу дыкъызэрогъэсри, губгъуэм дыкъуэлъатэ. Дыкъилъэтауэ лъэныкъуэкӏэ дэздыхауэ сыздэжэм, мурад сощӏ американхэм сагухьэну. Япэрауэ, сэ куэд щӏауэ си хъуэпсапӏэт Америкэм си лъэр нэткӏухуту къыщысонтыджэрыну. Адрейуэ, мелуан ӏэджэ къызыщӏэкӏын хъыбар, мис а ЦРУ жыхуаӏэм яхуэсӏуэтэну сщӏэт. Е зи насып уэри уэ. Сыкӏуэм сыжэм, сыкӏуэм сыжэм, сыкӏуэм сыжэм, сыкӏуэм сыжэурэ. Жьакӏэцэл гуп сакъыхохутэ. Сахоплъэ, сахоплъэри, уэ, мыр американцщ хужыпӏэну зы цӏыху яхэслъагъуэркъым. Дэнэ американц къыздибгъэкӏынур? Сыжэурэ Курдистаным силъэдауэ ара? Дэ си псэхэр хэри! Арати, сыкъаубыдри, лъэхъуэщым драдзэ. Еууей, пэхъущтэжь мыгъуэ. Насыпыжьыр сэ Алыхьым къызитати, Хьэжмуд. Делэщым къыщыщтауэ нэщэнэ хъарзынэ зыкъом схэлъ хъуат. Арати, сакъыхуэтӏыс, тхьэ, ухьэм жери къом. хьэмшэриж жаӏэну. Сыкъэмыувыӏэжыфу Тырку къэралыгъуэмкӏэ соунэтӏри кӏуэцӏрызокъутыкӏ, тхьэ. Экстрасекс жыхуэпӏэр зэзгъэукӏарэ а закъуэр къыстракъутэу. Арати, долларыр си куэд хъуат. Адыгэхэр цӏрукӏэ зэджэ ӏэнэ шам хуэдэу килограммитӏ псэфти, гу лъэпкъ къыслъамыту, сыкъэмыувыӏэжыфу Африкэм нэскӏэ сокӏуэ, тхьэ. Мис а Къэддафи жыхуаӏэ щӏалэ дахэшхуэр зи президент Ливие къэралыгъуэм си лъэр ирохус. Е, Жьэмыгъуэ, Жьэмыгъуэ! Ари адыгэт. Уей! Президент мыадыгэрэ адыгэ мыпрезидентрэ? Уэлэхьи, ари пэжым, хьэкӏуэщ я пашэ. Арати, гу лъэпкъ къыслъамытэу изощэ тхьэ си цӏру къомыр Африкэмкӏэ. Сом я щэхуу слъагъум и уасэр дэзгъэкӏуейм, дэзгъэкӏуейуэрэ хъарзынэ дыдэу си ӏуэхур зэтеувауэ зыдекӏуэкӏым, уунэхъуным хуэдэ. Зы мыхьэнэншэ гуэр щхьэкӏэ сыкъаубыдри, ӏэнэ ша кӏэрыхубжьэрыхухэри къыскӏэрагъуатэ. Арати-тӏэ хьэрыпхэм си ӏуэхур урыс ӏуэху ящӏ, тхьэ. Кърахуэкӏ, нрахуэкӏыурэ Соломончик и деж нэс. Наркобизнесым хэтщ, езыр журт фызщ жари, илъэсипщӏ къыстракъутэ. Пщӏыней. Пщӏыней, уэлэхьи, пщӏыней. Арщхьэкӏэ сыт щыгъуи сынасыпыфӏэжьтэкъэ сэ. Полицэ сызыхъумэхэм уй, зы адыгэ щӏалэ цӏынэшхуэ яхэту къыщӏокӏ. Плъэгъуа ди адыгэ тӏэкӏур? Арати, адыгэр дызэрымащӏэм, дызэрыгуащӏэм, гущӏыӏуу дызэрызэхущытым, апхуэдэу дыщыт зэрымыхъунум сыкъыхутепсэлъыхьым сыныхутепсэлъыхьурэ дауэ къыпщыхъурэ, Хьэжмут? Сыкъыщӏегъэпхъуэж, тхьэ. Мыр къыщиуду къыскӏэлъымыгъажьэрэт жысӏэу. Итӏани адыгэлӏ щыӏэжкъым, жаӏэ куэдым. Уэра, Хьэжмут! А сэ сыкъэзыутӏыпщыжа адыгэлӏыр щыӏэж мыгъуэу къыщӏэмыкӏыну. Ауэ сыт мыгъуэр пщӏэн псори Алыхь ӏэмырщ. Уэлэхьи, пэж мыгъуэ. Е, адыгагъэм текӏуэдэ псори жэнэтым кӏуэу жаӏэ. Нтӏэ, тхьэ. Мис ар я къащӏэкӏыкӏыу сакъыӏэщӏэкӏащ, тхьэ. Арщхьэкӏэ, Хьэжмут, Интерполым си сурэтыр къэралым лъэпкъам зэбграгъэфащи, неӏэмал, дэнэкӏэ сымыкӏуэми, мы зэпыту кӏуэн Африкэм сокӏэрахъуэри симыкӏыфу ситщ. Икӏ дэ зиунагъуэр, моуэ нэхъ куукъыу хыхьи, модэ къыщыт зыкъомрэ, мыбыхэм уащыгъупщыжыхункӏэ. Сикӏ хъунукъым, е. Сыту? Ар ди фирмэм и щэхущ. Ау. Жесӏэфыни мы дунейм теткъым. Уэлэхьи, сымыщӏэ-тӏэ, Жьэмыгъуэ, тхьэ, хуэсщӏэну сымыщӏэ. Си гугъат сэри а Африкэ пхъащӏэм сихьэну. Арщхьэкӏэ цӏыхул ишхыу зы пащтыхь пӏытӏыжь гуэр щыӏэу жаӏэри дзыхь сщӏыкъым, е. Нтӏэ. Е, апхуэдизым сыкъелауэ зы ныкъуэделэ гуэрым сыхъуӏуэрэ пӏэрэ сишхыжу? Уэлэхьи, сымыщӏэ-тӏэ, мы псом хуэсщӏэну сэ. Ай, умыпӏащӏэ мыдэ, Хьэжмут. Модэ зэ Египетым сынэгъэс. Ах, Египет, Египет! Абы зы хирург гуэрым езухылӏэну сыхуэзащ. Си ӏуэху абы иужькӏэ Жьэмыгъуэ къыпхуэцӏыхужмэ. Уэра жыхуэпӏэр къызгурымыӏуэ сэ, Жьэмыгъуэ. Уэ, пластическэ операцэ жаӏэу зэхэпхакъэ? Операцэр гурыӏуэгъуэщ, ауэ адрей мистическэ жыхуэпӏэр сыт? Э, си нэпкъпэпкъыр зэрезгъэхъуэкӏыну сакъыхуэмытӏыхъужын.